Bankada opozisaun Fretilin preokupa ho servisu Polísia Marítima ne'ebé halo autostop iha terrestre. Deputadu bankada Fretilin José da Cruz hato'o preokupasaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira, loron 3 fulan Dezembru ne'e. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu ne'e husu ba governu, liuhusi ministériu relevante, atu halo klarifikasaun ba preokupasaun ida-ne'e, tanba polísia tenke hala'o ninia servisu tuir fatin ne'ebé própriu. Polísia terrestre nian mak halo fila, polísia be marítima mak halo fali. Ha'u la komprende be. Karik señór ministru bele husu ba Komandu Jerál bele fó esplikasaun ba ne'e. Porque sira-nia knaar mak atu halo ba atividade iha mariña. Ke halo sá mak sira bele halo fali autostop iha terrestre. Ke ida-ne'e la kontraprodutivu mak ne'e. Hodi ida-ne'e ita presiza haree. Ke se polísia tenke halo nia servisu iha fatin ne'ebé maka própriu. La'ós ida husi tasi mak halo fali autostop iha rai-maran. Ne'e, ha'u hanoin ne'e problema boot ida. Ida rai-maran atu halai fali ba ne'ebé. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo da Costa promete sei envia asuntu ne'e ba iha Ministériu Interiór, oinsá mak bele haree ba kestaun ida-ne'e, nune'e labele hamosu konfuzaun iha públiku. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.